Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Pati resmi menetapkan jargon, maskot, dan jingle untuk pemilihan kepala daerah yang bakal digelar 27 November mendatang. Yang dirangkum dalam gelaran peluncuran pemilihan bupati dan wakil bupati Sabtu 4 Mei lalu di Stadion Joyokusumo Pati. Maskot berwujud Kepolando yang diberi nama Sipolan yang menjadi ikon pilkada Kabupaten Pati berjargon Pati Bumi Demokrasi. Ketua KPU Kabupaten Pati Suprianto menuturkan, maskot yang berwujud Kepolando ini merupakan peliharaan Syekh Jangkung yang mengenakan atribut kuluk kanigoro dan rambut pinutung yang memiliki makna kejayaan dan keutuhan Pati dan mengenakan sarung bermotif sebagai cita-cita kesejahteraan lewat pertanian dan perikanan. Mei 2024, kami Kabupaten Pati melaksanakan peluncuran pilkada. Di sini kami juga launching untuk tagline, terus maskot dan juga jingle, serta ada beberapa informasi tentang tahapan-tahapan yang sedang berjalan dan akan berjalan. Sementara itu, Ketua KPU Jawa Tengah, Handi Tri Ujiono, mengapresiasi partisipasi pemilih di Kabupaten Pati, lantaran angkanya melebihi Jawa Tengah. Sendiri, Pak. Yang paling penting adalah seluruh penyelenggara kami harapkan untuk memegang teguh regulasi, bekerja dengan penuh integritas, dan juga memahami betul bahwa penyelenggaraan ini otomatisnya adalah terpilihnya pasangan calon bupati yang didukung oleh masyarakat untuk mewujudkan tujuan dari penyelenggaraan pemerintahan di Kabupaten Pati. Pihaknya berharap KPU Pati dapat memegang teguh regulasi dan menjaga integritas dalam bekerja. Tim Liputan, Cahaya TV.